Oh wait, hold on. Is it HD? Yes, it is. Okay. Ah, blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. I love that we're tapping our foot. We're so ready. Enjoying yourself for a change? I love Erenville. Is it too loud? Are we good on the sound? Come now. There's no cause for panic. Hi, Estinian. This one might make for a worthy opponent. Oh, that's new. Wait. Oh my god. Oh, I love it. I hate it. Maybe. Okay, this must be the new job. Come on. The neck kid! Ah. Might you have a moment to speak further? Oh, what is it? Oh my god, wait. Oh my god, what is happening? What was that? I'm so Come to the confused. land you call the New World. My home. Tural. Oh my god, I'm so excited. So excited. I don't tell me the job. Don't tell me the job because I still don't know what it is. Other than you can transform swords into like lightsaber stuff. There he is! There he is! Oh my god! Oh my god! Hi guys! Hello! I've got nothing in my ear. Thank you for coming today. Welcome to talking? the Final Fantasy XIV Fan Festival 2023 in London. Let's go! My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. Oh my god, his outfit looks so cool. Also, welcome Michael Christopher Coach Fox. Hi, Koji.
Hey everyone, it's great to be back. That said, some of you are probably wondering, where's Kate? What did Koji do with Kate? It's okay, Kate is back in Japan working with the team overtime to make sure that the game comes out in summer of 2024. So for now, you're stuck with me. That's okay. まあ確かにね、ケイトさん今もう日本で 7.0 の作業バリバリしてるからね。今日は工事に、プライマルズと同時に通訳もお願いしてます。日本の皆さんも、それから配信を見ている全世界の非課線の皆さんよろしくお願いします。All right, that's right. Kate is hard at work back in Japan, and we thought that since Koji was going to be here with the Primals, we'd just try to get our money's worth. So, My quality is dropping? It says that it's HD. Is everybody else okay? Turn off auto. I'll do 720 because that's what you guys will see anyway. Okay. I'm gonna continue. 改めて皆さんこんにちは、お久しぶりです。欧州ロンドン帰ってこれて本当に嬉しいです。 all right, it's great seeing you all again, and I'm so happy to be back in the UK. さて北米に続いて開催となるファン So フ he ェスティバ must ル be some sort of pirate, is my 2024 assumption. 今回は欧州ロンドンからお届けしてまいります。 Okay, so now coming hot off the heels of our most recent fan festival in North America, we are excited to kick off the festivities here in London. 前回は北米でしたが今回ようやく欧州にも帰ってこれました。欧州のプレイヤーの皆さんとお会いできて本当に嬉しいです。 All right, after seeing the fans again in Las Vegas, I've been really looking forward to seeing our fans here in Europe. Thank you. そして改めて、Q14 から数えて13年、そして新生14、今年でついに10周年となります。これまでの本当にたくさんのサポートありがとうございます。改めてお礼を申し上げます。 All right, so we've come a long way in the 13 years since the launch of 1.0 and the 10 years since the relaunch of A Realm Reborn. And we couldn't have made it this far without you. It's been an amazing journey, and you have my deepest thanks for joining us along the way. Oh, no, thank you, Yoshi P. さあ欧州ファンフェスティバル、僕の開幕基調講演からスタートしてまいりたいと思います。どうぞよろしくお願いします。 And so now, without further ado, I'd like to officially kick off the keynote address. Let's go. Yoshida-san, what's with the... Oh, look at that artwork. Yeah, what is it? 確かにね、トレーラーに出てましたね。これと同じ格好の光の戦士ね。 All right, it kind of looks like what our Warrior of Light was wearing in the trailer. まあ僕も Orlando 50歳に Bloom なったのでそろそろコスプレは勘弁してほしいっていうふうにスタッフに言ったんですけど、まあどうしてもやれと。 So now I just turned 50 years old this year, and I'm getting a little old for cosplay. But Oh, no. the dev team wouldn't take no for an answer, so... Never too old for cosplay, guys. Never. じゃあ早速新情報から参りたいんですが Hi, Ritik. 今スクリーンに映ってるこの、新しい CG イラスト、パッケージデザインになる予定です。ぜひ覚えておいてください。 All right, so with that, let's move on to our first piece of information. First, you have this great artwork up here. This is the package artwork. And... dun-dun. New job. Here it is. Here it is. Hi, Dirtworst. では最初にですね、まだ絶賛開発中なのでお見せできるアクションそんなに多くはないんですが、イメージをつかんでいただくために動画をご用意しています。 And our first new information is about the new job. And as always, rather than have me talk about it, let's give you an exclusive sneak peek with this video showing the job in action. Let's go. Roll it.
bit blurry, but that's okay. Oh. I do think that's so cool. If Vieira's can't wear the hoods, I'm gonna be very upset. So fast! Viper? Oh! 黄金のレガシー新ジョブ第1弾名前をバイパーと言います二刀流の近接命令 DPS です All right, so the first of our two new jobs being released with Dawn Trail is the dual-wielding melee DPS Viper. Didn't expect that, but バイ that's パー cool. はファイナルファンタジー40完全オリジナルジョブとなってます Viper is a Final Fantasy XIV original. We like 世界中から original. 多数いただいた二刀流忍者とは違った二刀流の、正統派剣士を実装してほしいというたくさんのフィードバックに応える形で今回実装が進んでいます So it was designed to cater to those players around the world who have been asking for a new dual-wield job that's different from Ninja. まあこの黄金のレガシーに向けて、完全新規で企画開発が進んできてます And it was designed specifically for Dawn Trail. アートにも CG にもありますが今僕が装備しているこのデザインがジョブ専用装備となってます And as you can see here in the art, and from what was shown in the video, and what I am wearing, this is the Viper's job-specific gear. I do like it. I like the belts. ではバイパーの特徴見て I'm a いくことに fan. しましょう All right, so let's take a closer look at the Viper's characteristics. Ta-da. ロールは近接 DPS で装備枠は I 忍 know, 者 everyone was と so 同 sure it was じ gonna be デックス命令 Corsair. という区分になってます So the Viper's role is melee DPS, with the gear type falling under the dexterity melee category, or the same as Ninja. Nice. Nice. I'm excited. I've always wanted to be a ninja because I like the dual wielding, but I didn't like how Ninja played, so this is 武 exciting 器 for を me. 使うことになります And Vipers will utilize dual blades that are unique to the job. クリックしてね対応クラスは存在していないので最初からジョブの状態で使用可能です And of course, Viper will not have any required class. You'll start with the job. 条件使う条件は黄金のレガシーの、権利を所有していることといずれかのジョブレベルが80になっていることです And the only prerequisites for use being that the players have, of course, purchased Dawn Trail expansion and have at least one job at level 80. そしてジョブの取得場所クエストの開始位置はウルダハを予定してます And the starting location for the job quest will be Ul'dah. まあ、黄金のレガシースタートに際して条件さえ整っていればすぐに使用可能になりますので、バイパーで、メインクエスト進めていただくのも良いかと思います And again, the job should be available immediately at Dawn Trail's launch, as long as the aforementioned prerequisites are cleared. So if you want to play the whole Dawn Trail main scenario as a Viper, I'm you not can that do that. sickest. 続いてじゃあそのバトルイメージちょっと見ていきたいと思います All right, let's talk about the battle concept. バイパーはこの特徴として二刀流武器を使用しますが So a Viper will use a pair of one-handed blades to attack their foes. これを用いたこの二刀流の攻撃とさらにこのブレードを合体させた合体剣という攻撃2つ、持ってます But they can also combine these blades in a single two-handed weapon to deal heavier blows.
そして特徴的なのがですね、常時ヘイストがかかっているジョブになるために攻撃頻度かなり高いジョブになります。 So, in addition to dealing swift attacks that are so fast that they feel like they already have haste cast on them, 今回、まだ開発中ということで、アクションまだまだ少ないんですが、自己強化することで、先ほどねオーラをまとってましたが、そういった強力な、DPS を出せる状態という特殊なモードも用意されてます。 and so a Viper also has the ability to summon this special power to temporarily enhance themselves, kind of like you saw with that aura that they had in the trailer. So basically, you're getting that extra DPS. ウェポンスキルの間にアビリティを挟む頻度というのも非常に高いことを想定しているので、かなりスタイリッシュかつ Star 操 Wars 作 could 頻 jump. 度 I が can see 高い that. ジョブとして、現在開発が進んでます。 So Viper is a technically demanding yet highly stylish melee job that affords frequent opportunities for players to execute various abilities in between the weapon skills. ご期待に添えるように、開発を進めておりますので、どうぞこの新ジョブバイパーご期待ください。 All right, the development team is working hard to create something that lives up to your high expectations, so please look forward to it. I'm ありがとうござい excited. ます。 I like when they do original jobs because it's kind Yeah. of it's different and change 今 is の good. バトルのイメージの説明を踏まえて、もう一度先ほどの動画、流してみたいと思います。 All right, so now, with all of that I've just explained in mind, let's take one more look at that video. Roll it. Hi, Sheevan and Mr. G. Alright, what are you guys' thoughts? I like it. Has the reaction not been that good? I definitely want to give it a try. Looks really, really nice. New scouting needing reaction has been fine. Oh, okay, all right. Hi, Koryu. ありがとうござい You ま about to す。 get Darth Maul cosplay mods. このコスプレすごくてですね、武器ちゃんと Hi, 合体する Varsity. んです。 Oh, They it did a actually really like great job with the cosplay. combines. あんまり That's cool. あんまりやると飾りが取れそう。 Yeah, you should hold off. It's gonna break. Don't break it. Be careful. Calm down. もちろんこの王のレガシーで実装されるジョブというのはこのバイパー一つだけではありません。 So now you all know that Dawn Trail will feature not one, but two new jobs. すでに遠隔魔法 DPS キャスターであることは皆さんにお伝えしていますが、さてどんなジョブになるのか。 All right, and you already know that the second job is to be ranged magic DPS. すでに北米の基調講演でもヒントはもう出ておりますので、答え合わせはすみません、日本のファンフェスまでお待ちください。 But as for what that job is, well, other than the little hint I dropped back in Las Vegas, you're gonna have to wait until Tokyo. Aww. When's Tokyo? ではさらに Wait. 何 Wait. 何 Are you gonna hold those sword the whole time? まあそうね。 Yeah. じゃあちょっと武器スタンド出してもらっていい Okay. かしら。 Can we bring the stands out for the swords? Oh, January. Okay, that's not too far away. Maybe? Oh, where are the stands? for the sword? Oh, there we go. Oh. Thank you. Yeah, the turtle Thank shirt. Well, I you. thought this might be from the turtle shirt because of the different It's okay. battle styles. But Okay. And now for your real weapon, the clicker. OK。 the clicker. You アイ ready? テムアイテムレベルアップ。 Item level up. では
続いて、基調講演進めてまいりたいと思います。新たな拡張パッケージ黄金のレガシーについて北米でも、ご紹介しましたが、ストーリー改めて簡単に振り返っておこうと思います。 All right, so we already talked a little bit about Dawn Trail's story in Las Vegas, but we'd like to do a little recap before we continue. まず今回皆さん光の戦士にお届けするのは僕たちからの最高の夏休みがテーマになっております。 So we already talked a little bit about how Dawn Trail would provide the Warriors of Light with a well-deserved summer vacation. Yes. Yes. 新たなる冒険、そのバカンスの目的地は西方のトラル大陸と呼ばれている地域になります。 And that vacation would be taking place in the far western land of Tyrol. すでにパッチ 6.5 のメインストーリーパート1にてその片鱗、出ておりますが、 So with the release of part 1 in patch 6.5, you got a glimpse of where the story will be taking you. 本格的にストーリーがこの 7.0 につながっていくのは、パッチ 6.5、thanks, メインクエスト Fraggle. パート2の方からになりますので、 Little Gem ぜひご注目ください。 Was But it will be the the release of part 2 that you'll person who better made his understand cosplay. I'm gonna what's have in to store go for look you them and the up. Scions and It's how everything fantastic. in Dawn Trail's main narrative connects together. 光の戦士の皆さんが依頼されるのはトラル大陸におけるある王国の王位継承レースへの助力になります。 So the Warrior of Light has been asked to sail west across the Indigo Deep to assist in a rite of succession for Tyrell's throne. Thanks, Kevin. おなじみのメンバーもちろん勢ぞろいしていきますが、 And of course, all the Scions will be joining the Warrior of Light in Tyrell. So glad Aaron 今 Bill. 回そこで I 繰 get り to see him 広げ in られるの HD. は He looks 暁の so 決命 good. を二分する王位継承レースです。 But not all will be on the same side for the upcoming contest. まあ北米でも聞いたんですけど、ちょっとヨーロッパでも聞いてみましょうか。どの暁のメンバーと一緒にレースに参加したいですか？ Okay, so we asked the same question in Las Vegas, but we want to ask all of you, who do you want to be with you when you're done the contest? Who from the Scions? Alice? 一番最初に Graha. Graha. I っていう can't 声が not ね say I heard Graha. Alice first. Somebody's really excited. あーいや Oh, いろんな Zero? Zero would be good いや too. これだけでもたくさんの方にねいろんなキャラクター愛していただいてるのは本当に嬉しいです。 I'm really happy that you all love all of the Scions so much. 誰がレースの敵に回るのかもご注目ください。 But we can't tell you now, but who's going to be on your side? Who's going to be the opposing side? You'll have to wait to find out. Ah. でこの 7.0 拡張の全体のテーマとしては、ファイナルファンタジー14新たな冒険の幕開けというテーマを抱えています。 So the main narrative theme for Final Fantasy XIV 7.0 is a journey of new discovery. もちろんストーリーもこれまでの拡張パッケージ同様、RPG 丸1本分の体験しっかりお届けしていこうと思います。 And as always, we plan on providing players with a full standalone RPG's worth of story and experiences with this single expansion. そのきっかけとなる王位継承レースとは何なのか。 What, however, will that story entail? What is this contest? トラル大陸にはどんなエリアや冒険が待ち構えているのか。 What adventures await in this new land? そし They're being て such a メトステル tease. クも言っていたこの黄金鏡というキーワードは一体何なのか。 And what is this city of gold that Emmett Selk talked about? もちろんこれまで同様に皆さんに驚いていただく仕掛けというのもご用意していますので、ぜひそのストーリーお見逃しのないようよろしくお願いします。 And of course, we have a lot of other surprises. I can tell you right now, they're going to be big ones. まあ僕らもここからね、6.0 でストーリー1回ハイデリンゾディアーク編完結してこの物語がどう皆さんと一緒に転がっていくのかめちゃくちゃ楽しみにしてますので、ぜひ引き続き皆さんと一緒にファイナルファンタジー14作っていきた Yeah, い they と do 思 have い to ま have す。 stuff for I mean, I know you January, I guys really guess. enjoyed the Hydaelyn Zodiark series, but we have something that's even better waiting for you in Dawn Trail. We hope you enjoy it. Oh. ではここから、 Okay, Kevin. 新たな冒険の舞台となるトラル大陸に関して、北米の
ファンフェスに情報をさらに付け加えて、お届けし Yeah, ていき let た me いと know 思 the いま next す。 timestamp Right, so when I next need up, let's to talk a little bit skip. more about Tyrol, and we're going to start by expanding on some of the info that we released back in Vegas. これまでの冒険の舞台は三大州と呼ばれる地域でした。 So up until now, we've spent most of our time on the 3 great continents. 今回はドーントレイルの冒険により活動地域が西側、海を越えた西方へ広がっていきます。 But as we talked about last time, our adventures in Dawn Trail will be taking us far to the west. ですので今回の拡張だけではなく今後皆さんの冒険の舞台は惑星ハイデリン全体へと及んでいくことになります。 But again, this doesn't mean that we've seen all of Heidelin, most of Heidelin, not all of Heidelin. では前回の北米のファンフェスでもお伝えした、プレイヤータウントライオラというところに関して追加の情報をお伝えしていき It's たいと so 思います。 pretty. All right, so next we're going to talk about that main hub, the main center player hub that the Warrior List of Light will be operating from during Dawn Trail. これまでのプレイヤータウンよりもかなり I 多 can't 民 believe 族、 Heidelin 多 sang く to me の too, 民 Mel. 族 It 入り was 乱れた、 fantastic. 街という特徴になってます。 So this city of Tuliyolao will be far different from the existing player hubs that the players have seen before. これまではスクリーンショットとアートワークでご紹介したんですが開発が進み動画の準備ができましたので Is that Mirror Studio down there? I 動画 know, でご覧 right? いただこうと思います。 So the last time we were only able to show you the city via screenshots and artwork, but this time we've prepared some special in-game footage. Oh, nice. So with that in mind, roll the tape. So pretty. Hi, Orlando. On the beach. I'm gonna stay there forever. Very nice. It's kind of like a mix of そういえばサウンドディレクターであるソケンからコメントを預かってたんでした。 So before we hold on. continue, we had a little message from Soken, our sound director. 今の動画の曲まだまだモックアップなので、サンプルだと思ってくださいと、伝えてほしいと言われてます。 So he asked me to tell you that the music playing in the video is just a mock-up. okay. なのでもっとすごくなるから期待しててくださいとのことです。 And that the final track will be a lot better. Aww. トライオラこれまでのプレイヤータウンと異なり、多数の民族文化が溶け合っているというお話先ほどしました。 So as I mentioned before, the city is far different from the major cities on Heidelin. It is a culturally diverse, pluralistic state. トレーラーで主人公と剣を交えていた2つの頭を持つマムージャの王、 Yeah, グルー classic ジャジャ Soken. によって統治された国です。 So that massive two-headed Mamulja that we saw the Warrior of Light fighting with in the trailer, that's the current ruler of the nation and king of the Mamulja, Galul Jaja. Oh. このトライオラオールドシャーレアンと、カイロで国交があります。 But the Mamulja aren't the only peoples living in the city. On top of that, it appears the city has an established trade route with Old Sharlayan. 今回ご覧いただいた、動画ウォークスルーですがまだまだ NPC の配置が行われていませんが It's 非 like a 常に mix 多 of くの Sharlayan and 密度あ like る Besaid オブジェク to ト、グラフィックスアップデートの効果ご覧いただけたんじゃないかなと思います。 So in that walkthrough that you just saw, you saw that there were no NPCs there. Those will be added later. But hopefully you got an idea of what the town will look like and all of the high quality of all Hi, of the Black Belt. objects that we have thanks to our graphical update.
I don't で remember. は続いて Go Jaja. フ Is ィ that ール from ド 11? 行ってみましょう。 So next, I'd like to introduce you to some of the new areas that you'll find in Tyrol. トラル大陸のフィールド、まずは前回ご紹介したオルコパチャとヤクテル樹海についてです Okay, so first we're going to start off with the two areas that we talked about in Las Vegas, Urco Oh, yeah, Pacha and Kilika. Yaktel. Yeah, こちらも開発が進んでまいりましたので、今回は動画で、Oh, ウォークスルー Oregon. ご覧いただこうと思います。 And Brings since we me back. talked last, development, of course, has continued, and we are ready to show you some in-game footage. Yes. Roll it. Very tribal. I like it. The music's so calming. I love it. Foliage. Cactus. Treasure Avant Oregon and Kazam. Yes, yes, I can see that. It's like a place I went for a yoga retreat. Yeah, it ま does. だまだ開発中のエリアではありますが、今回これまで以上に環境設定、自然環境にかなり、注力した自然なエリアというのをご覧いただけたかと思います。 Again, what you saw is still under development, but we've worked really hard on these areas, focusing on creating landscapes that feel even more real and natural than ever before. 動画だけだとね、どうしても分かりにくいところはありますが、皆さん歩いて、いただければ、そのグラフィックスアップデートによる、密度の高さ、クオリティの高さ感じていただけると思いますので、楽しみにしていただければと思います。 I mean, it's a little bit hard to tell in this video, but we've been taking full advantage of that first graphical update coming with Dawn Trail that you're really going to be able to notice this when you get in and play the game. では続いて、ここまでは北米でもお話した情報なので、さらなる新エリアを、アートとスクリーンショットで見ていきたいと思います。 But these two areas we already talked about in Las Vegas. Today, we're going to bring you something new, some new areas, especially for London. Yes. Ooh, Kozam. こちらコザマルカという首都であるトライオラの南に広がっている密林地帯です。 Okay, so Kozamaukka is a very dense jungle located to the South Tyrol's capital city of Tuliolao. ドントレーラーのトレーラーの中にもあの特徴的な、 It's hard to say. 巨大な岩登場していたと思います。岩のある上部とそれから下部2つのエリアに分かれているのがこのエリアの特徴となっています。 All right, so the unique rock formations that you saw in the trailer are located in this area, and they split the jungle into upper and lower areas through which countless rivers flow. 特に上層と下層の間にある巨大な滝大瀑布も大きな特徴になっています。 And there are a lot of waterfalls in between the upper and lower areas as well. ここに住まう部族も、多種多様新たな出会いが Shorten it 皆 to さんを、 Thule, yeah. 待ち構えています。 Or, well, Several different peoples call this region home, meaning there's much adventure to be had. ではこちらコザマルカ、開発中のスクリーンショットをご覧いただこうと思います。 All right, so let's take a look at some in-development screenshots. 今回ご紹介するスクリーンショットはいずれも下層からの風景になってます。 So the screenshots that we have here are from the area's lower elevations. 今までではちょっと作れなかったような景色環境よく見えてるんじゃないかなと思います。 We're able to create a new type of area that feels very unique from the areas that we've created in the past.
今回特にですね空気感とかそれから光の表現というものに非常にこだわって開発を進めてます。 And as you can see, special attention has been paid to lighting to create this perfect atmosphere. そしてこち It's ら、 gonna rain when I'm 昼間の様子ですね。 And here is the jungle in midday. 大 I 瀑 see a 布から treehouse. 流れ落ちた水がいくつもの川となり、支流にこうやって注ぎ込んできていると。 And so the waterfalls from the upper elevations feed the countless small rivers that flow out of the jungle to the sea. 右に見えるの Prepare が for 集 fog, yeah. 落ですね。そして中央の木にもよく見ると、上の方に建造物があったりするのがわかると思います。 And so on the right, you can see a small village, and even in that tree in the center, you can see a small building located within the tree. そしてこちら最後はやや引いた状態の、円形ですね。 And so we've zoomed out a little for this next shot. まあ見たところあまり危険な雰囲気というのは感じられないと思うんですが、果たしてどういった物語になるのかいろいろ想像していただけると嬉しいです。 So from here, it doesn't look that dangerous, but you all know what lurks in the shadows, so. さてちょっと続いてももう1エリア紹介していきましょう。 All right, まず so let's move on to our next area. It ま is ずはア very ートで pretty ご and 覧いただき dense. ます。 Yeah, I Starting with like some it too. Secret. Wait. What? What? In-game? Secret? Oh, it's a mistake. It's a mistake. The bug. It's a bug. Oh no. まあ先ほどまでご紹介してきたところと随分雰囲気が変わり荒野のような雰囲気だと思います。 So this arid desert-like region is completely different from the previous. あそこにある巨大なシークレットの文字もちろんマップオブジェクトではないです。 And so we have that big secret. That's not a map object. That's not going to be in the real game if that wasn't obvious. Now it's called Secret. あのエリアにですねものすごく重要なものがあるんですけど Imagine if that was the あまりにも empty. I know that's スポイ very ラーが激しす far-fetched. ぎるのでシークレットって書いといてくれってお願いをしたのでああなってます。 So yeah, what we have there is something that is very, very pivotal to the story. It's a huge secret, and we didn't want to show it here because we wanted you to experience it in-game, so I made sure that they put secret up there. なので、この、基調講演などでお見せしてしまうと、皆さんの楽しみをね大きく損なってしまう可能性があるのでぜひですねプレイヤーの皆さんご自身で見ていただけたらなと思ってこういう対応をさせてもらってます。 Again, we want to show a lot of information here, but we No, also no, don't want oh, to ruin well, your game experience. I'm And so glad for you're this, because it's such a seeing big this. secret and it's so exciting, and we want you to experience that in-game, we've decided to keep it under wraps for now. このエリアの名前シャロニー荒野と言います。 All right, so the name of this area is Shaloni. トラル大陸 Oh, 中 so 央 they 部に weren't 広がる covering- 荒野。 Wait a minute. They weren't covering the name of the place. They were covering like part of the map. Okay. I was like, wait, they just kept it a secret and then they just said the name. I was so confused. A landmark. Okay. I got it. I got it now. So it is a relatively flat, rain-starved region in central Tyrol. Yeah, it's セ covering ーリン something. 線が発見されたことによってこのエリア近代化が進んでいます。 But here, civilization is Wonder if it's a experiencing big, like, boom blimp due or to a recent something. discovery of ceruleum deposits. セーリン線ってちょっと日本語で言うとね何ってなると思うんですけどセーリン水の湧き出る泉のことですね。 And so basically, there are these kind of springs where the ceruleum bursts up through the ground. さあこの大陸での冒険だんだんなんか夏休みなのか本当にっていう感じにちょっとなってきたかなと思います。 So again, we mentioned summer vacation before, but the more we see of Tyrol, the more we realize the less we understand about Tyrol. じゃあスクリーンショットもまだ開発中ですがお見せしましょう。 All right, West but let's take a Texas, look yeah. at some in development screenshots. Oh, yeah, very かな desert. り広い荒野が広がってますね。 So yes, unlike the dense jungles that we showed before, this area is a lot more open. このエリアはあれですねバイクのマウントなんかが大変似合いそうですね。 So yeah, it looks like this would be a good place to break out your motorbike mounts.
Yeah. 機械化、それから、技術進歩というのが目覚ましく See a moon. 進んできており、さまざまな人や物との出会いが皆さんを待ち構えています。So yes, you'll see a lot of newer technology and machines, as well as encounter the people that built them. 先ほどのね、シークレットの部分がね、一番このエリアの特徴なんでお見せできなくて残念ではあるんですが、I wasn't gonna Again, say as it I now, said before, but this I area also thought has of a that very, too. very big secret, but one that I won't be showing. Reminds me こ a の bit of 後のまた Colorado. 情報でもちょっとずつ、あれ、こんな雰囲気なのかなみたいな情報出てくるので、この後の、基調講演もちょっと見ていってください。 Again, we won't be talking about it today, but there may be some things, some hints in other things that we have for you today that may give you a better idea of what is in that secret area. もちろん荒野ばかりが広がっているわけではなく、このエリアこうした地域もあってですね、さまざまな文化の融合というのが、行われています。 Of course, it's not all empty wastes out there. The area features locations such as this one too, that are populated by a variety of peoples. かなりの、ドラマ性高い物語用意していますので、ストーリー展開にぜひご注目ください。 Right, as for what drama awaits you here, as well as the other areas that we showed today, you'll just have to look forward to it. では、 Okay, Stennis, thank you. エリアの紹介これぐらいにして、前回北米でご紹介したペルペル族に続き、もう一ユコ部族ちょっと紹介してみようかなと思います。 So moving on from areas, next up we'd like to talk a little bit about the types of peoples that you'll meet in I love Tyrol. that the Namazu's まあ like これ front は and ね、 center. 皆さんちょっと見たことはあるだろうなと。 So this next one, some of you Spam some may Namazu's in recognize chat. them. こちら The Moblins? 名前をモブリン族と言います。 And they are called the Moblins. エオルゼア地域ではゴブリンと呼ばれている部族ですが、 Gobies 基本的には have 同 returned. 一部族ですね。 So they strongly resemble the goblins that reside in Eorzea, but they have their own unique characteristics. ちょっと特徴をご紹介しましょう。 And let's take a look at those characteristics. 先ほどご紹介したコザマルカに住む、一つの部族です。 So these Moblins mainly reside in the previously mentioned jungles of Kozamauka. 三大州に住まうゴブリン族はメカが大好きでしたね。 So, and unlike the goblins of the three great continents who are expert builders and tinkers, こちらは調達の達人ということで大きく考え方が異なっているようです。 these Moblins are experts in gathering and procuring items. 彼らとの協調でですね、どんなものづくりが、行われていくの Are か Moblins 楽しみな from ところです。 Zelda? プレイヤーの皆さ I ん、 haven't 特 played a に Zelda ね、 game in so クラフタ long. ーとかギャザラーとか、絡んでくる They 可 war 能性が over 非常に cottage 高いんじゃないかな cheese. と思います。 And so, with these Moblins and allies, just think of all the wonderful things that adventurers might create, especially our crafters and gatherers. Oh. ではエリアの追加情報をお届けしてまいりました。 All right, I think that's about enough today. And that's all we can say regarding Tyrol. Regarding Tyrol. ではさらに黄金のレガシーの、コンテンツも含めた全体の内容、北米の基調講演おさらいしつつ新情報を混ぜながら進めていきたいと Hi, 思います。 Closton. Now, I'd like to talk more about the other features and content that await the Warriors of Light in Dawn Trail. Oh, level cap. 100, baby. 皆さんのおかげでついに皆さんのレベルが100に到達することになります。 So as you know, we'll be taking the level cap into triple digit territory, level 100, and that's thanks to you. Are those new outfits? I think I haven't seen them before, but 皆 they're さ very ん nice. レベル最後どれぐらいまで行きたいですか？ How far do you want to go? We're at 100 now. How far do you want to go? I don't know. 2000 2000. ね、あんまりレベルの桁が上がりすぎてもね。 Oh, they were at the The last UI. fan fest? Need Okay. more space. Yes, Too many numbers. yes. We need to- EXP That's right. The XP bar is just. せっかく一回ね桁下げたの That's に right. We got rid of some of those zeros, so we're gonna have to add.
もちろんクラフターやギャザラーの皆さんも全てレベルキャップ100に、させていただきます。 And of course, this will be for all jobs, including disciples of the land and hand. では続いてバトルコンテンツに関してちょっと新情報も交えつつお伝えしていきたいと思います。 All right, next, I want to talk a little bit about some of 7.0's core battle content. We have some new things to show you as well. まずフィールドのアクティブタイムイベントやそれからモブハント、新しいトレジャーハント、 Treasure hunts, これら quests, 全て、 side quests. いつも通りしっかりたくさん用意させていただいてます。 So, active time events, the fates, the hunt, treasure hunts, we're going to have all these. でもちろん新しいダンジョンというのもたくさんあります。 And of course, we're working on many new dungeons as well. That looks like ダンジョン This is a dungeon. This is a dungeon. ダンジョンの数もですねこれまで以上 it's like Ultimate Duel. の、同数しっかり用意させていただいてます。制作順調に進んでます。 Oh, All right, and oh we're going to yeah, have it at is least too. as many dungeons as we had in the past expansions. 今回はいくつかのダンジョンについてスクリーンショットやアートワークでちょっと Actually, さらにね the 追 one 加 on 情 the 報として right お looks 伝えしていこうと思います。 Right, so Final next, Fantasy let's take a VII. look at some art and screenshots showcasing a few of those dungeons in development. と言いながらこのアートも新情報だよね。 But yeah, this art, this is awfully new. まずスクリーンショット1枚目 All right, off to our first screenshot. ダンジョン This is a dungeon. ダンジョン This is a dungeon. Dungeon? Area? Dungeon. It's a dungeon. It's a dungeon. Yes. Okay, as long as you're sure. ダンジョンというとねどうしてもこう洞窟をイメージされがちなんですが、この一見川の普通のフィールドに見えるところこちらダンジョンで、なんとジャングルクルーズからスタートします。 So yeah, when people think dungeons, they usually think like caves, but looks like this one will start off as a river cruise. Yay! まあねちょっとどんな戦闘とかね、キャラクター同士の掛け合いとか繰 I り wouldn't 広げ want ら to れる fall in の that か river 今からちょ though. っ It と楽 looks し a みで little すね。 muddy. But I'll let you imagine what kind of battles and player interactions are going to go on there. Enemies of that They're dungeon will be just stuck in night. mosquitoes. I I believe don't want to it. fall in the river though. No, not a good idea. ね Like なんか crocodiles, そう piranhas. 6.3 dungeon is probably the test Yeah, that is bed so- for this. yeah. Yeah, I can see it. The snow one. こちら、一見するとちょっとアートワークにも見えるかもしれませんが、こちら実機の、画像になります。 So I know this looks a lot like artwork, but this is an actual in-game screenshot. 川登りなのか川下りなのかそれらを向かった先がこんな感じです。 So yeah, are we going upriver or downriver? Who knows? But at the end of the cruise, this is what awaits. いやアートに見えるよね。 It does really look like artwork. この環境セットアップしている開発者今回ロンドンのファンフェス来てますんで、後ほど開発パネルでもこういったお話しして Bring くれる back と思い cool ます。 storm So yeah, blood the mechanics. team Yeah. that actually worked, one of the members of the team that actually worked on this, and the environment team is here today, and is going to be up here on stage. So looking forward to meeting and hearing what he has to say about this. Aw. Ooh, that's gorgeous. さてさらに雰囲気一転して全然また変わったこれもダンジョンです。 All right, and now we're somewhere completely different. This also is one of the new dungeons. Is that これ underwater? ねなんかアートに見えるね。 This is also very, yeah, it looks like art. こちら外なのかそれか何かの It's 一部 either- なのか自然地形と I think 人工 it's 物の間に underwater. 何 I か don't know, I get that- 紫色の that 新 vibe. 植物、存在してますね。 So is this somewhere outside or inside? Is it a part of something? Are those natural formations or man-made? And what are those purple things growing everywhere? 先ほどのエリアをもう少し上がったところになるんでしょうか。 And here's another look of the same dungeon, but up from a little higher. 明らかに、雰囲気遺跡と思われるものがあるんですがちょっと雰囲気異様な感じですね。 So yes, we can see some strange architecture that resembles ancient ruins. これまでに光の戦士の皆さんが Don't 冒 think 険 it's してき underwater? た I ど don't のエリアともちょっと I can 違 see it った both 印象になっ ways. ているんではないかと思います。 So yes, this is far different from any place the warriors of light have journeyed before.
ではダンジョンのお話最後にですね、開発中の他のダンジョンの、まだちょっと実機はお見せできないんですがアートワークを2枚ほど持ってきましたのでちょっとご紹介していこうと思います。 So finally, we have some artwork for 2 more dungeons that we'd like to show you, but you're going to have to use your Actually, I do see imaginations to grass and, visualize like, how they're going to bushes turn out there. in game. まず1枚目、 So this is our first. まあこちらまさに It's a dungeon It's a dungeon. It's a dungeon It's a dungeon. It looks like Zelda. 古代の遺跡のようです Or が tunic. しっかりした Actually, tunic. こういうね構造を持ってるっていう風にねアート見えますね。 But again, this also has that look of sturdily built ancient ruins to it. こちらはすでに、レベルデザイナーのレベルデザインが終わり Lunch そのレベルデザインに合わせ is hitting a spot. Nice. た、 What you 構造をアートチームがこうデザインしてってるからですね。 Okay, but what you see here is not concept art. In fact, the level design for the dungeon is already complete, and this artwork was created to help the modeling team. 本当はですねこういう端のあたりにですねアート担当者のこうスタッフからの注意書きモデリングするための注意書きとか設定がものすごい数書き込まれてるんですがさすがにねお見せするわけにいかないのでちょっと消してきました。 So now, artwork like this usually has a lot of text written in the margins to help the designers. It's filled with lore and secrets. We just kind of cut that out because, to avoid spoilers. Sorry. そしてもう一枚 Okay, and now for the surprising one. メカニカル Summer vacation? サマーバケーション Summer vacation. Yes Okay. maybe Bye, maybe Kara. Thank you so Cold much for hanging capsule. out for a bit. Oh, Yes, stay yes. cold because it's so hot. maybe Okay. Looks like my PC. こちらもダンジョンしかもメインストーリーに登場するダンジョンなんですがあまりのね機械文明の Yeah, 発展にちょっ seven とびっくり Mako します reactor in the Yes, Omicron. this is a dungeon for the 7.0 main scenario. But again, unlike the nature that we've seen before, this has a lot of mech. 詳細な解説は差し控えますがやはりこの 7.0 の冒険単なる光の戦士の夏休みでは終わらなさそうな気配が漂ってます。 So yes, it looks like Dawn Trail is going to be a little bit more than your ordinary summer vacation. ではこのダンジョンに登場する、強敵、ボスの一体をちょっとご紹介しようかなと思います。 All right, so now that we've seen where you're going to fight, let's find a little bit about more about who you're going to fight. まあ前回はね、透滅戦の相手を表示しましたが今回ね透滅戦ではないんですが So last time in Las Vegas, we showed one of the raid bosses. バリガレマンダに続いてもう一体大型のモンスターの紹介となります。 And this one is not a raid boss like Valagarmanda that we showed in Las Vegas, but we have a very important and large enemy to show you. 名前をですね今回ご紹介するのはエリミネーターという The name is called the Eliminator. Eliminator. もうどんどん夏休みから遠ざかっていく Yes, we're getting a little bit further away from summer vacation again. Yeah, what is this? まあさてどんな形で出会い Eliminate どんな戦いになるのか伏せておきますが、こういった今まで多分皆さんが黄金のレガシーでちょっと想像してたのとだんだん変わってきたんじゃないかなと思います。 Now, we can't tell you much about it yet or exactly how you meet, but That's it's beautiful, obvious that we're though. going I against like that design. expectations for Dawn Trail so far. そのこ It のエ reminds リミ me ネ a ータ little ー bit ね of like 機械なのかそもそも生物なのか Bahamut ダ for ンジョ some ンのアー reason. トワークに続いてねだんだん謎が深まっていく基調講演になってるかなと思います。 Again, it's hard to tell if this is a machine or if it is alive or something in between. Yeah? ああじゃあ続いてコンテンツサポーターまあこちら Oh, ア no, ップ the デートは scale, I 行っていきますがもちろん今回も全てのメインストーリーのダンジョン対応させていただいてます。 Okay, next up we have our duty support feature, and you'll be happy to know that this feature will be made available for all of the instance dungeons for 7.0's main scenario. かなり新しく、コンテンツサポーターとして加わるキャ Here ラ I クタ thought I ー would も just 多 be い on で the す。 beach working on my And of course, there's going to tan. be a lot of new characters that are going to be included in this duty support feature. たくさんの AI 作らなきゃいけなくて、 Aaronville? ゲームデザイナーたちすごい四苦八苦しながら開発進んでます。
But that means our game designers and programmers are having to work a lot on all of the new AI. そして多数の新装備、新クラフト、もちろんギア多数用意しております。 Crafters. And with all these new Okay. dungeons and enemies, the Warrior of Light will need some proper new gear, and we have a lot of new recipes to make sure that you're properly kitted. おしゃれがね気になる皆さんもぜひご期待ください。 And of course, we'll be introducing a lot of fashionable Is items as well. band okay, ではちょっと Sinus? 新しい装備のアートワーク見てみましょう。 So let's take a closer look at some artwork for these new items. まずギャザラークラフターもね専用装備当然すべて一新されます。 All right, Disciples of the Land in Hand will, of course, be getting new job-specific gear as well. モ I デリン like グ want to も wear that. 第一次グラフィックスアップ Without デートを being a- 行った状態で a crafter, 順調に進んでいます。どのように実機で見られる I か love it. ご期待ください。 So we're currently in the modeling phase of development with our new graphical update. So for now, you're going to have to imagine how these designs will look when rendered in game. そしてこちらはジョブ専用装備の一部ですね。 And here we have some job-specific gear for the Disciples of War and Magic. Wait. So, White Mage, Dancer, Dark Knight, Monk? I'm assuming? Yeah, I got it. Nice. I'm not like, I don't know, the Dancer doesn't look that different to me. I don't know. まあどれがどのジョブかは言わなくても大丈夫だよね。 We don't need to tell you what jobs these are for, right? 今回もジョブ専用装備はですね冒険のその地域の、特徴デザインにあまり寄せずそのジョブのイメージというのをストレートに、書き起こすようにというふうに、ディレクションしてます。 Okay, instead of designing the gear to match more of the geographical or cultural feel of Tyrol, we decided to take a much more straightforward approach with their design. では続いて、新 give た me な more. 生活系大規模コン I テ want ン to ツ see Black Mage. Can I wear the hat? So, as I mentioned back in Las Vegas, we are planning some expansive new lifestyle content for Dawn Trail. まあ、7.X シリーズにおいてもですねイシュガルド復興とかそれから無人島開拓に続く新しい、生活系の大規模コンテンツお届けしていく予定です。 This will be new content that'll be featured alongside existing content such as the Ishgardian Restoration and Island Sanctuary. Look at that little bunny. なんとかですねこの場で発表したかったんですがもう少し企画の詳細を詰めたいということで、残念ながら詳細までは今日お伝えできないんですが All the dumb hats, Kevin. 日本のファンフェスでは、内容をお届けできるかと思います。 So, the plan was to show you that new content here, but the team in charge didn't think it was quite ready and wanted just a little bit more time. So, we're going to be putting off the big reveal until Tokyo. So, we have to wait a little bit longer. 開発チ Okay. ーム頑張ってるのですいません許してください。 The dev team is hard at work, so please forgive them. ありがとうございます。皆さんの拍手でね今めっちゃ日本で頑張ってくれてると思います。 All right, they just heard your cheering, and so now they're like, oh, gotta get back to work. Gotta get ありがとうございます。 So, thanks. ただ今回の、生活系の大規模コンテンツ、前回、ね Where's、Blitzball? 無人島開拓は一人で遊ぶも I の don't know if っていう we're gonna 形でした get が今企画しているのは皆さん多人数で、遊んでいく盛り上がっていくというコンテンツの企画内容になってますので、また詳細の発表をねご期待いただければと思います。 So while Island Sanctuary was more solo content, this new content that we have planned for Dawn Trail is going to be something that you can enjoy with a lot of people. Ooh. What is that? さてでは各種バトルコンテンツも Variant dungeons, ご紹介しましょう。 raid, ultimate raid. All right, we mentioned battle content a little earlier, but we have a lot more installed. さあ、これらのバリアントダンジョン、8人レイドそれからもちろん Z シリーズも、7.X シリーズ頑張って、これらすべて作ってまいります。 So we'll be adding new variant dungeons, a new 8-player raid, and a new ultimate raid that will be just as challenging as those that become before. そして当然ながらアライアンスレイドも新シリーズ始まります。 And of course, we can't forget our alliances out there. Oh, yeah. 今日ここではですねその次のアライアンスレイドが一体どんなものになるのかご紹介したいと思います。 And so here in London, we are excited to finally announce our latest Alliance Raid series.
Echoes of the. Oh my god! Oh my god! わあ、ありがとうございます。 Thank you. Thank you. 次のアライアンスレイドシリーズのタイトルはエコーズ・オブ・バナディールというタイトルでお届けします。 So our newest Alliance raid is Echoes of Vana'diel. MMORPG として大先輩であるファイナルファンタジー11運営開始からすでに21年、その運営20周年を記念して我々、次なるアライアンスレイドシリーズはそのファイナルファンタジー11の世界を垣間見る冒険をお届けしたいと思います。 So to celebrate over 20 years of Final Fantasy XI, we are turning to our MMORPG Senpai Yes. and stepping into Vana'diel to get a glimpse of this wonderful, I'm exciting gonna cry! world. 果たしてどんなストーリーどんなボスが登場するのかぜひご期待ください。 As for what story will feature, who you will meet, what bosses you will fight, we can't tell you that. Oh my god, and look も at ちろん that ファイナル artwork, ファンタジー guys! 11 Look か at ら it! 続 Oh, く the ねこの feels! ファイナルファンタジーシリーズの長い MMO を楽しんでいただいてるそして今もねファイナルファンタジー11遊んでいただいてる方にも楽しんでいただける内容に仕上げていこうと思ってます。 But we can guarantee that it'll be something that longtime fans of Final Fantasy XI and even players of fans right now will be able to truly enjoy. さあじゃあちょっと質問していいですか。 So, speaking of which, I have a question for all of you. 11今もやってるんだよなって。 How many people out there are still playing 11? Well, I mean, like, off and on, いやい oh や my もう god! 11はめちゃくちゃやったよって今は14やってるけど11めちゃくちゃやったよっていう。 And so, how about people that, I'm playing 14 right now, so I don't have time for them, but I played a lot of 11 back in the day. Yes, ああすごい yes. ありがとうございますありがとうございます。長らくですね我々スクエアニックスの MMO を支えていただいて本当にありがとう Oh ご my ざい god, ます。 oh my god. So yes, thank all of you who've been I supporting can't, my Square brain Enix stopped through our working. MMORPGs for such a long time. おそらくですね配信を見てくださってる、方々も大いに今ね手を挙げてくださってるんじゃないかなと思います。 And I bet a lot of people watching on the stream as well have been raising their hands. ぜひぜひご期待ください。 So again, please look forward to it. Oh my god! ではさらに、コンテンツ Hold on, I need a moment. I need a moment. I did not expect that at all. Like that was such a good surprise. Oh my gosh. We should get a Play Online login music orchestration. Yes. Yes. I actually have a playlist saved of all the Play Online music from YouTube. Yes, I understand why you told me to stay off of social media. Thank you guys. Oh my god, that was so good. That was, oh my god, I did not expect that at all. I was like, oh, it's gonna be like another ancient thing or like I don't know. I'm sure. I didn't expect that. It was at that point I went into the spoiler thread in your Discord and was like, I can hear Mel and Britt screaming from here. Hi, Aven. Yeah. So far, that's been amazing. Ooh. Okay. Deep breaths. Oh, we got 継 this. 続してアップデートしていきますよというお話をちゃんとしておこうと思います。 And of course, we're going to continue our updates of existing content Also, as you guys well saw my during the pajama 7.x bottoms. series. I had to もう get 一個 up. 一個は説明しませんが I'm not going to explain each of them here, but you get the idea. もうこれら Blue は Mage? Okay. 一個ずつ言いません、引き I 継 know ぎ what 7.x で expansions も are they gonna do? 大量のアップデートをお届けしていく予 I 定 hope で we す get a So yes, you Dune can expect updates experience. of all of the content you see here. そしてまあこれだけじゃなくてですね久しぶりに、こちらも予定してます。 But we have something even more special. And New limited job coming in. Wait, what?
青魔同士リミテッドジョブとして登場していますが、その第2弾新しい次なるリミテッドジョブというものの開発を今進め始めてます。 All right, to go alongside Blue Mage, we are currently working on an all-new second limited job. まあ実装まで、まあちょっと 7.x シ Wait, what does it mean by limited? Like only a certain time you can play it? I'm confused. リーズの後半で実装の予定なので、ちょっとしばらくお待ちいただくことにはなりますが、 Oh, like blue. But Okay. again, its okay. release isn't currently planned until the latter half of the 7.x series. まあどんなジョブになるのかちょっと聞いてみようかな。 But, you know, we do hope to tell you more about it soon, but we're going to kind of ask you, what do you think it's going to be? Yes. Beastmaster! ああ、ビーストマスター。あービーストマスター Beastmaster？結構いる。ちょっとコウジ聞いてみてよ、他にどんなのあるか。 Anything else? Fisher? We already have a fish. いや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 。 We already結構ね、からくり師ってさ、英語だとなんていうの？ I can't remember. What is it? Beastmaster and Puppet Master are the から obvious くり ones. 師。 Puppet. パペットマスター？ああ、なるほどなるほど。 Oh, yeah. Puppet Let's Master. baller. いやー、それ Yes. あんまり言うとさ、なんかそれっぽくなっちゃうから。 Beastmaster. ベースマスター。なあ。まあでもやっぱりパーティープレイではなかなか、実現できない、遊びとセットで、That's 新しい the リミテッドジョ Blue ブ Mage, like, 開 artwork, 発 right? してい That's not き like ますの showing the new で、 job. まあぜひどんなものになるか、お待ちいただければと思います。 But yeah, we're really excited. We're working on a lot of Yeah, different yeah, okay. ideas. Something that we can do that's separate from party play, similar to how it is with the Blue Mage. So yeah, please look forward to it. まあそんなに遠くないタイミング That's で、 cool. どんなリミテッドジョブになるかお伝えしていけるんじゃないかなと思ってます。企画は順調に進んでおります。 While we can't say any more here, we do hope to reveal more information very, very soon. 各種コンテンツアップデート、ここまで触れてきましたが、今回もですねグラフィックスアップデートの、進捗についてこの場でちょっとお伝えしたいと思います。 All right, so now that we've talked about our content updates, I'd like to move on to the planned first graphical update. 前回のファンフェス途中経過お伝えしてますが、その途中経過に対して皆さんからのフィードバック、いただいてます。そこでさらに調整しましたよ Oh, I can skip と through it? いうの Okay. をちょっとお伝えしたいと思って持っ Where てきて to ます。 next? Okay, so after showing everyone our progress with the graphical update back in Las Vegas, we got a lot of player feedback. Over the past few months, we've taken that feedback and we've made even further adjustments. メインキャラクターの種族アウラだよっていう方、Yes. All right, so we're going to talk a little bit about the auras, horns, and scales. Horns and できる scales. アップデートなんですが、いう That won't feel too drastic and ruin that aura 回 you. 前回お伝えしたもの、 All right, and this is what we showed you last time. 角の表面とか鱗に結構光の反射があってちょっとエナメルっぽい質感だった、自分たちのイメージとちょっと違ったっていうフィードバックも、結構議論として寄せられてました。 So back in Las Vegas, the horns and scales that we showed you were very reflective and had a very strong enamel type of feel, and it was not something that a lot of people had expected. まあこれはこれでやっぱりこう反射があるので、まあクオリティとしては比較的高く見えやすい Oh, 気 so はす they るんで toned すが、 down like the shininess. Of that アウラだ original design back at 3.0. So, Oh, wait. okay? Okay? And これが前回 It is very before? subtle. アフター after. Okay. So we're continuing our work. どんどんギのくっつけたんでちょっと And so basically when They look creating like this, we had to actual rush, bone like we just took a head out? and Yeah. popped it on a body. まあその時から、 A realm. How many people? やはりこうでのモデリング No base. そうや今回グラフィックを9番から使っていたモデルというのにも改めて全てに、手を入れて、完全に新しいものへと進化させることにしました。
So yeah, right there around the chin. まあできる限りですね It caused some conflicts with the existing low polygon data that we 持ってますっていうのが今回のお知らせです。今と前をこう比較してほんのちょっとでも、帽子と頭装備とですねメガネが同時に装備できるようになるキャラクター集めてみました。 And so the glasses, helmets, Oh, glasses. glasses. What's easier than that? I'm like, I don't know what's different in this picture. というわけで第一次グラフィックスアップデート順調 Okay, に thanks, 作業 Dennis. 進んでます。 All right, so development on that first graphical update is proceeding smoothly. これまでの13年にわたる膨大なアセットアーティストたちがですね必死に調整をしてくれてます。 Our artists are working tirelessly to improve all of our 13 years of graphical assets. このグラフィックスアップデートやファイナルファンタジー14のグラフィックスがどんなテクニックを使って作られているのか、このファンフェスの開発パネルでも実際にツールの映像などを交えて、お見せしていこうと思います。 So for those of you who want to know more about this topic of graphical update, as well as the kind of techniques that the team uses to create Final Fantasy XIV, we have this great development panel coming up a little bit later that will show you all about how we do this and show you even some of the tools that we use. かなり面白い内容になっていますので、ぜひ開発パネルの方にもご注目ください。 It's going to be really interesting, so we hope you look forward to it and are here to watch it with us. ではどうしてもねスペック上がっちゃうので改めてちょっとおさらいしておきます。 I All think right, while we're they. here, we want to remind you one more time about the new Yeah, they already minimum did this. And recommended requirements. もう準備したよっていう人。 I How think many I'm people all are set. ready to go? I'm good. お All right. Sorry. 半分ぐらいは大丈夫です About ね。 half, that's good. そこまでめちゃくちゃ高くしないようにしてますので、ぜひす SSD いま everywhere せんが cry. よろしくお願いしま We す。 haven't raised it too much, but please understand. Thank you. はい。では、残りの時間、この先 7.0 までに、アップデートしていく内容の、追加情報をお届けしていければと思います。 All right, so finally today, I want to talk a little bit about the content we have planned before the release of 7.0. Oh, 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 oh. Nice. まずは、北米で発表させていただいた Xbox バージョンに関してです。 All right, first off, we have the open beta test for the Xbox version. はい、Xbox バージョンはですね、来年1月中旬から2月にかけて、スタートさせていただきます。 And our test is scheduled to begin in mid-January and continue through February. このオープンベータでしっかり問題点洗い出してですね 7.0、黄金のレガシーより前に Xbox バージョンも正式サービスへ、移行させていただきます。 This is again to find problems before the release of 7.0 and smooth all of those out so that we have a smooth launch. ぜひですね、オープンベータプレイをしていただきつつ 7.0 の冒険に、Xbox ファンの皆さん、備えていただければと思います。 So all of our Xbox users out there, we welcome you to join the test and help us make the game great. では続いて、新しい 7.0 じゃないや 6.5X で実装されるコンテンツ動画をご用意してきましたのでまずそちらをご覧いただこうと思います。 And so now for our next announcement of 6.5x content, we have this special video. Roll it. Oh. Oh wait, we already knew this, didn't we? Yeah. Wait. But it's wait. What is happening? Wait. Oh my god. Wait, so this is actually like in the game? Oh my god. Look at the Moogles. It's the new PvP ultimate. I'm gonna fail so bad. Yo, Jimbo.
Yes! Oh, that looks so fun. Yeah, see, I thought we were just gonna, like, Fall Guys was getting an というわ update, けで not... 大変お待たせしました、ファイナルファンタジー14のゴールドソーサーにいよいよ End of Fall the Guys が month. 実装となります All right, you've been waiting a long time for this. Fall Guys will finally be available in the Gold Saucer. パッチ the gold 6.51ということで、実装日出てますね10月31日パッチ6.51リリースとなります All right, and as it says here, it's planned for release on October 35th. Patch 6.51. もう Yay! すぐだね Yes. I know, in where's our just a week. Blitzball arena now? 今回動画で、ご覧いただいた通 That'll り be fun. フォールガイズのエッセンスを、入れつつフォールガイズチームにも監修してもらいながらファイナルファンタジー14独自の味付けを行ったコラボレーションアトラクションとなっています So as you saw in the trailer, this collaboration will maintain that Fall Guys aesthetic. We had people from the Fall Guys dev team help us out and make sure that we followed that. But it will Aw, also nice. feature this unique Final Fantasy XIV spin on all the frenetic Fall Guys gameplay we know and love. こちらのコンテンツ24人まで同時にプレイすることが可能でもちろんマッチングにも対応させていただいてます This content is designed for groups of 24 players, with, of course, random party matching for players who don't arrive with their own alliance. Nice. でこちらのフォールガイズなんですがちょっと特徴がありまして開催が、不定期というか何ヶ月かおきに開催されてしばらくお休みして開催されてしばらくお休みしてという数ヶ月おきにオープンとクローズを、繰り I 返 was してい just く gonna 予 say, 定です Kevin, are we... So one unique characteristic Let's with do this it. Let's content do a is that Panda it's not Fam always going to be Fall open. Guys There will run. be periods of time where it is available and then period of times when it's not available, and we'll be repeating that over a cycle. どうしてもそうしないとこう一気にねやったらまた人が他のとこ行っちゃってみたいなことになるので定期的にやっていきますのであまりね焦らずに皆さんの時間のある時に開催と合わせてやってってくれればと思います Again, we want to keep the balance between the two games and keep that fair. So we're going to have, again, times on and times off so you can enjoy the Fall Guys content and then go back to other content. もちろん多数のオリジナル報酬ご用意しておりますのでぜひプレイしてそれらのギアも手に入れてみてく14 だ and さい Among Us is And of next? course, Oh my there will be a gosh. great deal of unique prizes for those who participate and win, so please look forward to it all. ではもう一つ、6.5X シリーズで実装となる、特別なクエストについてお伝えしようと思います And next, we have one final big announcement for a special quest that's going to be appearing in the 6.5X series. こちらも動画でまずはご紹介したいと思います We have a video to introduce this big announcement as well, so roll it. $16? What? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Wait, what is this? What is this? Oh my god. to いうわけでですね、ファイナルファンタジーシリーズ最新作16とのクロスオーバークエストのお知らせです。That's right, we can finally announce our Final Fantasy XIV, Final Fantasy XVI crossover event. Yes! Yes! ファイナル Clyde ファンタ Boyum, ジー yes! 16のプロデューサーの吉田さんから OK が出ましたんで、
So yeah, I asked the producer on Final Fantasy 16, you might know him, Naoki Yoshida. He said it was okay. So here we go. 頑張って作りますと。 Epic. この永遠の旅路という物語、ファイナルファンタジー16の主人公であるクライブ・ロズフィールドと光の戦士の出会いの物語となってます。 All right, it's called The Path Infernal, and of course will feature 16's protagonist, Clive Rosfield, fighting alongside the Warriors of Light. Yes. も Yes, ちろん thanks both まだまだ Yoshi ファイナル Ps. ファンタジー16未プレイだという方もいらっしゃると思いますし、PS5 版今年の冬に買うよと、 Oh, it's gonna be PC so 版出た fun. ら買うよというふうに待ってらっしゃる方もいると思いますので、あまり過剰な16のネタバレにならないよう仕上げておきました。 Again, we've written the story so that it doesn't spoil too much of 16 for those players who have yet to play Final Fantasy 16 or looking to buy a PlayStation 5 this Christmas or maybe waiting for the PC version. But there's enough in it so that everyone should have a lot of fun. I still want to finish 先 it ほど動画 beforehand. でご覧いただいた通り、16で大人気であるトルガルという、狼の、報酬など多数ギア Were ご they 用意して Mr. お G? りま I'm す。 not a paladin, so I And wasn't I sure bet if you that all was like saw the just paladin Torgal things. goodies in that teaser trailer. Rest assured, there'll be a lot of unique loot for this collab, including gear. オートコンボくれまあ確かにね、オートコンボコラボレーションで出てきたらちょっと面白い That would be great. That's a good idea. Having those auto combos in there. でもそのリングつけるとアイテムレベル下がるよ。 Oh yeah, but if you do put on the rings of the timely rings, then your item level is going to go down. So I don't know. ぜひですね、まあ、ある意味物語の導入に近いそれほどね、壮大な物語というよりは16の世界を垣間見るような冒険になっています。ぜひ、それらをプレイしてですね PC 版だったり、それからファイナルファンタジー16の DLC などにもご期待しつつ、両方14も16も楽しんでいただければ嬉しいですと、ファイナルファンタジー16のプロデューサーの吉田さんからコメントを預かってきております。 So again, we'd like you to think of this collaboration as kind of an introduction to the world of Final Fantasy 16 for all of our Final Fantasy 14 players. We can't wait for you to get your hands on this new content, and we're currently developing alongside Final Fantasy 16 DLC and the PC version. And of course, you know, we got DLC. the okay from the producer, and he told us that, you know, it was okay to go. So we're gonna Wait, do it. when is it released though? ありがとうございます。では、ちょっとここでお知らせを最後 No 基調 date 講演で yet. はあるんですがさせて Hi, ください。 Ward. Yes, we will be Okay, playing tonight. so next up we have a final announcement. クラウドデータセンターというもののテスト、我々進めております。 All right, as I talked about recently, we have a cloud server, cloud data center stress test coming up. 今まで、皆さんがプレイしてくださっている、データセンターというのは物理で、出来上がってるんですが、今回クラウドというたくさんの、マシンをつなぎ合わせてこうちょっとね動的に、大きくしたり小さくしたりできる、まあそれをクラウドってよく呼ぶんですけど、それによってこうサーバーの拡張性が柔軟になるっていうクラウドデータセンターでプレイヤーの皆さんにぜひテストをお願いしたいです。 All right, basically, up until now, all of our data centers have been using physical servers. And we want to do this test with the cloud Is servers there to something make else, it easier Dennis? to expand these. And so, to help do this, we need your help with the test. 5年前から検証スタートして特にこの3年かなり、一生懸命いろんな企業さんと組んで構築してきたんですけど、クラウドデータセンターでプレイした時実際にはどんな負荷がかかるのか、どんな問題が出るのか、ぜひ洗い出しをさせてください。 So we have. さあ、僕の基調講演もいよいよ終わろうとしておりますので、今回このドントレール I'm 黄 not 金 that の big レガ into シー PvP. もちろん、ファイナルファンタジーシリーズイメージアート数々ねお描きいただいている天野先生にも今回ドントレーラーイメージイラスト描いていただいてます。 All right, so before we wrap things up this morning, there's one last slide I'd like to show you. All new Dawn Trail artwork by the one, the only Yoshitaka Amano. Ooh. That's the Warrior of Light. Okay.
Got it. Very nice. Please look forward to it. Aww. ファイナルファンタジー3をね、ちょっと Okay, wait. So is that a chocobo down there, or is that like a sea monster? This looks like a snake, like Leviathan type thing. I don't know what this is over here. Very Final Fantasy 3. I haven't played 3 though. I like this. This is this I think they obscured. I don't know if you guys can see my mouse up on the upper right. They obscured in that other place. I think it's a blimp. A blimp of something. I think I was right. Dragon. と彷彿とさせるような Something about this artwork reminds me a lot of the original Final Fantasy III artwork. 天野先生も、非常にノリノリでいつもファイナルファンタジー14イメージイラスト描いていただいておりますので今回もものすごいスピードで仕上げていただきました Again, Amano-san really enjoys making artwork for Final Fantasy XIV, and he created this in a short amount of time. さて欧州ファンフェスティバル、スタートを飾る基調講演として、僕の、トークセッションでしたが、今日お話しできるのはここまでとなります All right, that's all for today's keynote. Oh, I it can't does say very any more. much look like この 3. 先の最後のいろいろ隠された情報をすべてぶちまけていくのは、日本のファンフェスで行わせていただきたいと思います 7th. Let's But I go. will be able to talk more when we see you again next at our keynote at Tokyo Fan Festival. ありがとうございました Thank you. ではこのままオープニングセレモニーの方に移っていきたいと思います All right, so now it's time to move into our opening ceremony. そのオープニングに際してですね You need both swords for the Yeah. opening ceremony. いやもうクリッカーいらないからさ Ah, okay. Weapon change. 今回ロンドンのファンフェス、ね、ここから開幕していきますがとてもスペシャルなゲストにお越しいただいております All right, but before we move to the opening ceremony, I first need to summon a very important guest here with us for FanFest. ファイナルファンタジーシリーズの生みの親 The father of Final Fantasy, ヒロノブ坂口 Dad. He's coming. Oh, look at him. ありがとうございますありがとうございます Thank you. ありがとうございます。いやーもう14プレイ始めてくださって2年以上ですよねもうガチで。 So it's been about 2 years since you started Final Fantasy XIV. Oh yeah, ここ hardcore. ここみんな非課線なんですよね。 So everybody here is a warrior of light? ウォーリアーブライトすみません仲間です。 Yeah, I am one of 仲間です you. まだ2年のちょっと新人ですけど仲間です。 Although I've only been playing for 2 years, so I'm rather new to the scene. もう毎日ほぼ One イ of ンし us, て one of us. 14が僕の生活の 30% ぐらいを占めている。もう本当に14万歳 So I've been logging in every day, and I think it takes up about a third of my life, basically. So I just love 14. いやまあぜひ今日から2日間皆さんとのミート&グリートもありますし今日明日ステージにも、特別コーナーはいご用意してますので、はいぜひですね最後までプレイヤーのもう本当光の戦士として来たっておっしゃってましたんで Sakaguchi-san will be here with us for the next 2 days for stages, for signing sessions. So if you see him, please, sir, to make you say hello because he's one of us. あ今日はね一つお礼を言いたくて Oh, there's one thing I wanted to mention. I wanted to show Yoshida-san. my gratitude to you, Yoshida-san. カッパありがとうございます Thank you for that in costume. もうカッパ最高でございます I love that outfit. Thank you so much for that. カッパのコスプレ作りましょうか So do we need to make some cosplay for you for that? やりましょうか Yes. Yes, please.
じゃあ改めまして、光の選手の皆さん、放送を見てる皆さんにも一言何かご挨拶お願 All い right, できますか。 so do you have a message for us here as well as everyone watching on the stream? もう本当に世界中の方が見てらっしゃる。見てらっしゃいます。はい。 Everybody around the world is watching, huh? Yeah. カッパありがとう。Thank you for the kappa imp outfit. 本当にOh yeah. これだけ大勢の人でもちろん見てる方、そういうみんなとその14の中で出会えて一緒に冒険できるっていう本当にこの素晴らしい場所だと思うので14は本当になんだろう心から感謝したいと思います。本当にこれからもみんなで冒険しましょう。本当にありがとうございます。And so there's so many people watching here as well as on the live stream, and it's just amazing to think how we can meet with each other in Final Fantasy XIV and go on our adventure together. It's such a wonderful place, this Final Fantasy XIV, so I really want to show my gratitude from the bottom of my heart. I would love to continue on this journey with you all. Yay. さあではこれから2日間皆さん盛り上がっていきますので、ここからは開発チーム運営チームのみんなも登場してオープニングセレモニーに移っていきたいと思います。 All right, so let's have a great 2 days. And to help us, let us welcome to the stage our development and operations team. They deserve all the praise too. Welcome to Fan Festival 2023 in So London. cute. Oh my god, they're such nerds and I love them.